الحمد لله الذي أرشدنا للخيرات ووفقنا للصالحات، وأصلي وأسلم على نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، azordi nou aprann enn tipe konsernan adab an-nasiha. Bann adab, bann bonn manier ki ena kan nou donn enn konsey. Nasiha, se konsey. Ki bann bonn manier ki nou bizin respekte? San okenn dout, nou din, li pa enn din ki li zis konsern masjid spiritiel, me li osi kote sosial e ekonomik, se enn din ki konplet. E parmi ena kiksoz sa nivo sosial la. Souvan dimoun pran Lislam zis viv dan masjid, me li pa enn din ki nou viv li zis dan masjid. Si nou respekte sa bann regleman la, alor nou lavi li pou pas korek e osi nou pou ena sikse dan nou lavi lor dunya. E donn konsey, se travay ki bann meyer kreatir Allah bann la finn fer. Bann profet, alayhimus salatu wassalam, bann la zot finn fer sa travay la. Par exanp, Allah Taala rakont nou konsernan Nouh alayhis salam, li ti dir avek so pep, "Wa ansahu lakum." E mwa, mo pe donn zot konsey. E Houd alayhis salam, li ti dir, "Wa ana lakum nasihun amin." E mwa, pou zot, mo enn konseye ki amin, ki onet. Mo oule zot dibien. Parfwa, kikenn li konsey ou, me li ena lezot bi dan so latet. Me la, li fer konpran avek so pep ki mwa, mo enn ki nasihun amin. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, limem, li finn donn konsey dan diferan lokazion, e parmi so bann parol ki li dir, "Ad-din an-nasiha." Din la, se donn konsey. E nasiha, li ena diferan signifikasion, parmi se sinserite osi. E ladan, donn konsey, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer sa dan diferan lokazion. Sa raporte par Imam Muslim. E mem le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer bay'a avek bann dimoun. Kan bann dimoun vinn avek li pou aksepte li kom enn sef, zot donn li lame. E parmi bann kiksoz, langazman ki ti pe pran avek zot dan bay'a la, kouma Jarir radiyallahu anhu li dir, "Bay'atu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ala iqamis salat." Mo finn fer bay'a avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e parmi bann langazman ki mo'nn pran, se mo finn dir, mo pou etablir salat, wa ita'iz zakat, li pou pey so zakat, e osi li finn mansionn, "Wan nush li kulli muslim." Li pou sinser anver ninport ki mizilman ki ena. Li pou onet anver bann mizilman. E sa, li raporte par Imam Muslim. Nasiha, se enn gran travay, se enn gran kiksoz, parski bann meyer kreatir d'Allah, bann profet, alayhimus salatu wassalam, zot finn fer li, me selman nou bizin respekte sertin bann adab, bann bonn manier pou nou akonplir sa kiksoz la, lerla li pou amenn so benefis ki nou pe oule. Premie, se nou bizin konn konsernan kiksoz ki nou pe al konseye la. Petet ou'nn tann enn kiksoz konsernan enn dimoun. Ou'nn tann ki enn kiksoz finn arive. Verifie vremem si sa kiksoz la li koumsa. Verifie sa informasion ki vinn ver ou la, eski li koumsa? Sinon, kan ou pou al avek lapersonn pou konsey li, ou pou anbarase, ou pou zene. Ou vinn ek dimoun la, ou dir li, "Mo'nn tann tel zafer lor twa." Dimoun la dir, "Ah bon, me kan sa? Sannla ki'nn dir ou? Kot mo'nn fer sa? Dan masjid isi, dan masjid, me ki ler sa ariv sa?" Alor nou koumans dimann bann dimoun ki la, e ou dimann sannla, lot, ou dimann bann mousalli regilie mem. Sa ariv sa? Tel zour to ti la dan masjid, wi, aster ki ou pe al verifie. Ou'nn vinn pou donn li konsey, aster ki ou pe al verifie, aster ki ou al dimande. Me kouma ou'nn gagn nouvel la, inn ariv dan masjid, to ti bizin apros plizier bann dimoun pou verifie si vreman inn arive, lerla ou al get enn tel. Alor, parfwa dimoun li prese, li pa verifie mem si kiksoz la finn arive. Donk la, imazinn ou apros enn dimoun pou fer li, ou pe vinn pou konsey li, pou amelior li, e zame li fer sa. Me laprosenn fwa, dimoun la, so relasion avek ou, kouma pou ete? Deziem kiksoz, se enn dimoun li bizin konn konsernan hukm sharia lor sa kiksoz la. Mo vinn avek enn dimoun pou dir li fer tel kiksoz, oubien pou dir li pa fer tel kiksoz, aret fer, me mo pa mem aprann sa kiksoz la, si li permi, li halal, li haram, li makrouh, ki li ete. Enn aksion li kapav zis sunna, me mo pe vinn inpoz sa lor dimoun la. Enn aksion li kapav zis makrouh, me mwa mo pe fer li krwar ki li haram, li bizin aret fer li. Alor, ou bizin aprann konsernan hukm sharia lor sa issue la. Enn lexanp, ou pe anvi defann enn dimoun, e sa se enn kiksoz ki arive. Komie dimoun dan Moris, malerezman, li pa manz krevet, li pa manz ourit, li pa manz omar. Parski pou sertin, linn dir li haram mem sa, pa gagn drwa manze. Me pou lezot, linn pran li kom makrouh, enn kiksoz ki detestab pou manze. Me ou pe vinn apros enn dimoun pou dir li pa fer sa kiksoz la, oubien pou dir li li detestab pou manze, bazan lor ki? E ou kone ki pli komik ladan, la ou pe trouve la. Bann ki viv bor lakot, bann la manze krevet, omar, ourit tou. Mem bann ki dir Hanafi la. Tou bann ki res dan lakanpagn, bor lamer, zot tou manze. Me bann ki res lwin depi lamer, ki rar pou gagne sa, pou zot haram, pa gagn drwa manze. Enn sel kiksoz laba dir ou non, detestab, isi omilie pe dir ou non, pa gagn drwa manze. Laba detestab. Seki komik la ladan, ena komie dimoun ki dir sa bann kiksoz la makrouh, me selman li pa touse ditou. Me sigaret li fime sa. Sigaret la li fime. E parmi bann imam ki transmet ek bann dimoun ki sa makrouh, pa manze sa, bann imam la zot mem fime. Alor li drol. Donk ou bizin aprann, kan ou pe al defann enn dimoun, enn aksion, fer enn resers lor la avan. Petet kan ou pe al fer resers la, ou pou al trouve ki lot seki li pe fer la, sa seki pli bon. Seki depi tipti ou'nn tande la, ou'nn grandi dan enn fami, dan enn milie, li pa koumsa, li pa oblize laverite. Se plito lot la la ki pli korek. Alor pa ezite pou sanze. Koumsa mem, kan nou pe al donn enn dimoun enn konsey, nou evit pou nou donn li sa konsey la devan piblik, devan bann lezot dimoun. Par exanp, enn patron, li pou koriz enn kikenn, alor normalman li dir li sa an sekre. Bien rar, li kapav arive li dir enn kiksoz, me souvan li dir li dan enn fason zeneral. Si li pe anvi, olie ki li apel sannla, li koz ar li enn kout. Taler li apel lot la la, apre li pou apel lot la, sa pou pran li letan, e li pe anvi ki konsey bann la, e pou evit ki lezot fer, li dir li dan enn fason zeneral. E pa divan lezot, petet sa dimoun la li kapav pli vie. Divan bann lezot, ou pe abes li. Alor, apel li dan sa moman. Sinon, dir enn kiksoz ki zeneral. Alor li, nou kone, if the hat fits you, you wear it. Alor, li pou santi li vize, li pou konpran li. Me anmemtan, lezot osi, lezot osi gagn mesaz la. E mem li osi, anver ou, li pou kone ki li pa'nn mansionn mo nom. Lezot ki pa ti la, pa kone ki mo'nn fer enn tor oubien ti absan, me li zis konpran, mo bizin pa fer sa dan lavenir. Sannla ti fer sa isi, pa kone li. La bizin rant ladan, sannla ti fer. Alor, donn konsey la an sekre, pa fer li devan bann lezot. E parey enn misie kan li pou koriz enn erer dan so madam, li evit fer sa devan bann zanfan. Parski sa pou amenn ki bann zanfan la, zot pou trouve, mo mama inn fer sa, me mwa osi mo kapav fer. Alor, koriz li, dir li kiksoz la enn kote, trankil. E parfwa arive, li vinn, madam la, li pa rod aksepte, li dan enn moman, li fatige. Seki inn arive la, se pena nanye de so fot ladan. Letan ou pe dir li sa, normal, li pa pou aksepte, trankil. Sa vinn enn diskision ant zot de divan bann zanfan. Alor, pa fer sa kiksoz la divan bann lezot. Si ou pe bizin fer li, alor ou dir dan enn fason ki zeneral, ou pli sir la ki li pa pou amenn bann problem dan ou relasion avek lot la la. Katriem adab ki nou bizin respekte, se lazantiles kan nou pe donn sa konsey la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu." Raporte par Imam Muslim. Lazantiles, li pa trouv dan okenn kiksoz exsepte ki li anbelir li. "Wa la yunza'u min shay'in illa shanahu." E li pa et anleve depi enn kiksoz exsepte ki li gat li. Kan ena zantiles, ou koz avek enn dimoun, kiksoz la pas fasil, li aksepte li trankil. Me letan ou dir kiksoz la avek enn lot leta, dan enn lot stil, enn lot fason, dimoun la li refiz pou li aksepte sa. Alor, ou bizin konseye, wi, me selman letan ou fer li, ou fer li avek enn sertenn zantiles. Alor, parmi, se letan ou pe koz avek dimoun la, ou pa dir li, "Ta bourik, ta move jahil." Alor, ou servi bann mo osi ki apropriye. Alor, seki inkli avek sa lazantiles dan fason ki ou pe koze la, parski Allah Taala finn dir avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidul Bashar, "Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Si to ti enn kikenn ki ti, to lalang ti fite, to servi bann mo ki insiltan, ki degradan, imilian, غليظ القلب, to leker ti pou dir, لانفضوا من حولك. Bann la ti pou sove depi twa, ti pou eparpiye depi twa. Imazinn ou, hadis pe dekrir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li marse dan Madina, enn ti tifi esklav vini atrap so lame, mars avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Eski li pou fasil pou apros avek enn dimoun ki so atitid, so fason, so konportman, li dir, li sever? Me ou pa pou rod koste ar li. Tansion, li ta erans twa divan mwa leta. Pa pou rod vinn divan li. Enn zanfan apros ar li, enn esklav, enn ti tifi, trap so lame, mars avek li, amenn li dan Madina, kot zanfan la anvi ale, li akonpagn li. Se parski li ti enn kikenn ki ti fasil pou apros li. E li pa servi bann mo ki bles bann dimoun. Alor, Allah Taala finn dir sa avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, si to ti enn dimoun ki ti koumsa, bann la ti pou sove depi twa. Donk, ou servi bann mo ki apropriye. Servi bann mo ki oumem, ou ti pou kontan ki ou tann dimoun koz avek ou dan sa fason la. Kan Allah Taala ti anvway Mousa alayhi salam e so frer Haroun alayhi salam ver Faraon, ti dir avek lede, فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Alor, zot de al ver li. Pourtan, Allah Taala, li konn lavenir. Allah Taala, se li mem ki dekret tou. Sannla ki pou rant dan Jannat, sa pou rant dan lanfer parmi nou, Allah Taala, li dekret sa. Li deza kone Faraon pou rant dan lanfer, li. Li deza kone an avans. Me selman li dir avek lede, dir avek li, قولا لينا, bann parol ki ena enn douser ladan, enn polites. Pe al koz avek kisannla? Faraon ki touy bann zanfan. Zanfan, ti baba. Konbien zanfan linn touye koumsa? Be ou fami la, ki linn kapav fer koumsa? Li ti kraz ou lipie, li ti rey ou loto. Ou vwazin la, ki linn kapav fer koumsa? Li pa'nn demann ou permision, linn mont so kitsoz la. Li pa'nn kit so trwa pie. Linn touy kikenn dan ou fami. Samem Faraon la, pa bliye, li ti pe rod touy samem Mousa alayhi salam la. Avek limem ki Allah pe avoy li pou al koze la, la, e Allah Taala dir, قولا لينا, parol ki ena enn douser, enn polites ladan. E Faraon, to bizin aret seki to pe fer. E non pa kan al laba, twa, to enn abitan lanfer, twa, to koumsa, twa, to koumsa. Non, pa provok li, pa irit li. Pou Faraon pa gagn okenn exkiz devan Allah. Li ti vinn koz ar mwa, me fason ki linn koze pa ti pou bon. Samem mo pa'nn resevwar li, samem mo pa'nn ekoute. Avan li rant kot mwa mem, depi andeor mem, li pe fini koumans kriye, zoure depi laba. Ou pou ouver laport, dir ali, vini, vini, nou koze isi. Ouswa ou ferm tou seki ena, ou dir, ferm tou. Ou pa le tann nanye depi so labous. Ou delete so nimero tou, ou blok so nimero tou, ou arete resevwar so bann kol. Samem ou fer. Alor sa, inn dir li dir bann parol ki ena enn douser. Donk, ou bizin, ou servi enn langaz e osi enn stil ki ou ti pou anvi ki lezot koz ar ou dan sa fason la. E dayer, Allah Taala finn ordone, finn dir, وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Dir avek mo bann serviter, pou zot koz bann parol ki pli meyer. Ahsan, pli meyer. Alor, swazir pli meyer mo ki ou pou vinn dir li. Pa bizin ezite, mem si ou bizin dir li, e patron, e sef, e bos, e bourzwa, pa enn problem sa. Pa enn problem. Mem si li enn kafir, pou dir li, e frer, vinn la, ekout enn kout ki mo ena pou dir twa. Me ou enn insan, enn insan, enn frer mem li. Lor kote imin, se deza, se enn frer mem sa. Kan ou dir li frer, ou pa'nn fer li vinn ou frer dan din. Non. Alor, pena nanye de mal pou dir li sa bann mo la, zis pou ki dimoun la, ou kapav avans pli devan pou donn li seki pli inportan. E siziem, se enn dimoun kan li donn konsey, li koumans avek so bann pros. Allah Taala dir, وأنذر عشيرتك الأقربين, averti to bann fami pros. Allah Taala finn dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e se samem ayat ki ti revele, lamem ki li reyni so bann fami kot kolinn Safa e li pou pas enn mesaz avek zot. E dayer, avan sa, li ti deza apel bann la, invit bann la ver enn manze, e li ti koz ar zot, li ti pas mesaz. Me Abu Lahab pa ti dakor, ti gagn agase. E samem Abu Lahab, kan deziem fwa inn reyni bann la kot kolinn Safa, lerla mem li dir li, تبا لك سائر اليوم. ki to fini pandan enn zourne net, akoz sa to reyni nou isi, pou revinn tann to bann vie zistwar la ankor, apre lamor, ena pou revinn, ena pou rann kont, donn profet. Allah Taala dir li averti to bann fami pros. Donk, enn dimoun li koumans avek so bann fami pros. A okenn moman pa pe dir ki dimoun la li koz zis ek so fami pros. Sa la pa dir. Allah Taala zame pa dir. Ni Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ou get so stil ki li finn fer dawa, zame li pa limit li zis ek so pros. Ki li bizin atann zot tou rant dan Lislam, apre lerla li al ver lezot plas. Imazinn kou li ti azir koumsa, eski nou zordi nou ti gagn Lislam? Eski nou bann anset, nou bann fami ki dan Lenn, si bann sahaba ti azir koumsa? Dan lepok Abu Bakr radiyallahu anhu, kan dan Madina mem, dan Larabi mem, ena bann dimoun inn dir aster Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mor, nou aret pey zakat. Abu Bakr ti dir, ok, nou deal zis ek sa bann la. Pa bizin avoy larme Oussama pou al lager kont bann Romin laba, lor frontier ant Larabi e Lasiri. Pa bizin ale parski nou ena problem la, res la. Kouma pourtan bann sahaba ti pe dir li. Ena problem, ena bann dimoun pe deklar profet dan Larabi, depi avoy larme laba, nou bizin dimoun isi. Mazinn kou Abu Bakr ti sede, ti dir, wi, wi, zot ena rezon. Nou balye divan laport avan. Zoli expresion, an. Konbien fwa dimoun dir, e, balye divan to laport avan. Mazinn kou Abu Bakr, wi, dan plizier lokazion, li marse, li bizin koumsa, wi. Me mazinn kou li ti limit li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam res zis dan Makka. Li pa ti al Taif, nanye. Li pa ti bouze, li pa ti al Madina. Li pa ti avoy bann sahaba ver Letiopi. Kouma Lislam ti propaze? Alor, ou bizin gagn traka ou pros, wi, ou bizin gagn. Me selman, anmemtan, ou pas mesaz la avek bann lezot. Zame pa dir ou tank bann la pa sanze, pa kite, pa al ver lot. Zame pa dir ou sa. Alor, ou pas ou mesaz, bann la aksepte li bon, bann la pa aksepte li, zot pou rann zot kont. Donk, ou bizin gagn traka ou pros parski Allah Taala finn ordonn li. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Zot tou zot enn berze, sakenn li pou et kestione konsernan so responsabilite, so troupo. Setiem adab, se enn dimoun li pran pasians kan li fer sa aksion la. Ordonn lebien, anpes lemal, konsey bann lezot, li bizin pran pasians. Akoz bann difikilte ki li kapav gagne depi lapersonn ki li pe konsey li. Pa bliye, Allah Taala finn dir, li finn rakont nou bann parol ki Luqman alayhi salam, li ti dir avek so garson. Parmi bann parol la, se li dir li, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Ordonn lebien e anpes lemal. Me li pa aret la. Parski li normal, enn dimoun ki pa pe abitie fer enn kiksoz, ou dir li fer, so reaksion li pou lot. Enn dimoun ki abitie fer enn pese, ou dir li arete, sa dimoun la, li pou ena enn move reaksion anver ou. Li kontigne, li dir li, "Wasbir ala ma asabak." Pran pasians lor bann titor, lor bann difikilte ki to pou gagne, to pou gagn musibat. Kan to pe vinn dir dimoun pa fer sa, oubien koumans fer kiksoz ki zot pa ti pe fer, dimoun pou mal azir an retour anver twa. Samem li dir li pran pasians. Donk dimoun la, li pou koumans insilte ou. Dimoun la, li pou koumans bat ou. Sa se bann kiksoz ki dimoun la pou fer. Dimoun la, li pou koumans kritik ou bann pros. Ki to pe vinn dir mwa fer sa, to tifi mem koumsa. To ser mem koumsa. To madam koumsa. To papa koumsa. Ki ou fer dan sa ler la? Dimoun la, li pou fouy dan ou pase. Ah, to vinn dir mwa fer sa, twa. To dir mwa aret fer sa. Li koumans zwenn zwenn dimoun aster. Sa la so bann kamarad. Ki landrwa li viv, ki plas li frekante, ki kolez li ale, li koumans dimann ek bann la. Entel ki ti pe fer dan lekol, entel ki ti pe fer kan li ti tel plas, donk travay ar li 23 bann ane. Kouma li fer laba, kouma li ti pe konport li, dimoun la li al fouy dan ou pase. Pran pasians lor ditor ki to pou gagne. Parski ena dimoun ki li pou reazir dan sa fason la. Donk, ou bizin ena sa adab la. Kalm. Ou vinn dir dimoun la, dimoun la koumans dir ou tel kiksoz, lot fwa la, to mem to ti fer sa, bien lede ou kit li, ou ale trankil. Pa reponn li, pa reponn li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn vire, li pa'nn reponn bann dimoun dan moman ki bann la pe mal konport zot. Parmi, se nou gagn lexanp, kan li pe marse dan Mina, li pe dir avek bann dimoun, ador Allah. So tchatcha pe mars deryer li. Ena riwayat Abu Lahab, ena riwayat mansionn se Abu Jahal. Pe lans li kout ros e pe dir avek bann dimoun pa ekout li. Sa se ghulam Quraysh. Kone ki sa ghulam? Enn zanfan Quraysh. An dot mo, li pe kalifie li, li enn ti lespri parmi Quraysh sa, pa pran li kont. Sef de tou bann insan, li pe kalifie ti lespri, ghulam, li ankor zanfan. Nadan, tro tipti, li pa ankor mature, li pa pe konpran. Li pe kalifie le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li ghulam Quraysh, ti zanfan parmi Quraysh. E pourtan, ena lamas, ena dimoun ki sorti partou depi Larabi, vini pou Hajj. Pou tann sa imiliasion ki li pe sibir la, li pa'nn vire, li pa'nn dir li. To pe dir mwa ghulam, se twa ki plito pena lespri, to pe ador idol ki to'nn aranze ar to lame. Pa'nn reponn li. Li kontigne dir bann dimoun, ador Allah. Apre lamor, ena pou reviv. Li pa'nn reponn li ditou. Alor, ou si parey. Ou fer seki ena, ou res trankil, ou ale. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Parfwa, nou bizin konpran enn kiksoz. Luqman alayhi salam, li dir so garson, pran pasians. E komie paran, li dir avek so zanfan, li anvi so zanfan vinn tel kiksoz, pilot, inzenier, dokter, li dir zanfan la, pran pasians. Li donn li lexanp entel, komie sakrifis li fer. Lot la, komie sakrifis li fer. Me Allah Taala osi, li dir avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki finn donn li revelasion, وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا. Sertennman, avan twa, ena bann lezot mesaze, alayhimus salatu wassalam, ki bann dimoun finn tret zot de manter. Me bann la finn pran pasians lor seki zot pep finn dir, finn tret zot de manter. وَأُوذُوا حَتَّىٰ أَتَاهُمْ نَصْرُنَا. E bann la finn sibir tou sort kalite bann ditor, ziska ki bann la finn gagn viktwar. Lareisit finn vini. Alor, osi, ou bizin arm ou avek sa. Konpran, ou pa premie ki pou gagn bate. Ou pa premie ki pou gagn difikilte. Avan ou, ena bann lezot finn gagne. E bann meyer kreatir mem finn gagne. Donk, ou lor labonn vwa. Kontign lor la mem, pran pasians. E ou bizin konpran kiksoz. Parfwa, ena dimoun li refiz aksepte enn kiksoz, enn konsey ki ou pe donn li. Ou fer tou zantiles, ou koz ar dimoun la trankil, tou, ou respekte tou seki mansione. Me selman dimoun la rezet seki ou dir. Kifer li fer sa? Parski dimoun la ena takabour dan li. Li ena larogans dan li. Akoz sa ki li pa pe aksepte mesaz la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir avek enn personn ki pe manze avek li, pe manz ek so lame gos. Li dir li, manz ek to lame drwat. Dimoun la dir li, mo pa kapav. Li dir li, las istata'ta. Ki to pa kapav fer li ankor? Nanye pa anpes li pou aret sa labitid manz ek lame gos la e servi so lame drwat, exsepte larogans. Li dir li, be ki to pa reisi fer sa ankor? Zame dimoun la pa'nn reisi relev lame drwat la, amenn kot so labous, linn paralize. Alor parfwa, enn dimoun se larogans ki pe anpes li aksepte enn mesaz. Ou vinn avek enn dimoun, ou dir li, kouma inn arive malerezman, ena frer konsey lezot, dimoun la fer koumsa. Dir ou get sa seve la, seve la inn mir ar lexperyans. Ou ki vinn dir mwa ki pou fer? Me se lot tann sa la, li dir, e frer, enn ti djoukal kouma twa, get lot la la, so laz enn bout. Li ena bel lexperyans, me pou mwa se pa lexperyans. Sa pe montre to seve pe mir, to latet pe rouye malin. Se pa lexperyans, to lespri bloke. To enn dimoun ki pa dinamik, to pa le bouze, to pa le sanze. Lor seki to ete, to anvi mor lor la mem. Dimoun la, se larogans. Ki zenn pou vinn konsey mwa, e parfwa enn zenn, li get enn ki gran, ou'nn viv enn lot lepok ou. Komie fwa bann zenn dir avek zot paran, ou'nn viv enn lot lepok ou. Mwa, mo pe viv enn lot lepok. Mwa dir piti la, aster li mars lor latet, aster li pa mars lor lipie li. Kan li gagn portab, li pa mars par labous, li mars par zorey aster li. Linn evolie piti la. Alor se larogans ki pe fer li refiz aksepte konsey so dada, so nana, so nani. Donk parfwa, larezon ki enn dimoun refiz pou aksepte enn kiksoz, se parski dimoun la li arogan. E pourtan, Omar radiallahu anhu, get ki li dir, رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي. Ki Allah fer rahem lor enn personn ki li finn donn mwa mo defo an kado. Se enn kado ki li fer mwa. Li finn vinn montre mwa ena enn erer dan mwa, ena enn defo dan mwa. Se enn kado ki li dir, أهدى إلي هدية. Se enn kado ki li ofer mwa. E get ki li fer, li koumans sa bann dwa, ki Allah fer pitie lor li. Li pa dir ki Allah imilie li. To vinn koriz mwa, enn Omar radiyallahu anhu, garanti jannat. Shaitan sove depi mwa kan mo pran semin, twa ki pou vinn koriz mwa, li dir ki Allah fer pitie lor li. Sa ki li fer. Li fer dwa pou lapersonn. E mo li servi, se enn kado ki li pe fer mwa. Parski kan li pe koriz enn erer dan mwa, parmi bann benefis ki ena deryer bann konsey, se li limit bann dega. Imazinn ou ena enn travay pou fer dan masjid, enn dimoun pe fer teti, li pe perse, fer li dan enn fason. Li pa pe rod aksepte konsey enn lot. Me li gaspiy larzan, li gaspiy lenerzi bann dimoun, li gaspiy letan dimoun. E kan ou fini fer, bizin kase, refer, komie problem revini ar sa? Li limit bann dega. Imazinn ou enn misie dan lakaz, li dir ek so madam, twa ki pou vinn dir mwa, twa to nek res dan lakaz, twa. Li okazionn bann problem dan lasosiete. Donk, kan ou aksepte enn konsey, li eliminn sa bann problem la dan lasosiete. E osi, li amelior ki bann dimoun viv bien. Enn papa, so tifi pe marye, li konsey li, laba, to viv bien avek to belmer, to boper. Me kan li pe fer sa, li pe amenn lazwa dan lavi sa koup la, sa menaz la laba. E samem papa la, isi, li pou dormi bien trankil. Samem mama la, li pou dormi bien. E enn mama ki dir ek so tifi, kouma gagn ninport ki problem, li telefone twa, korek sa. Nou marye dan mem landrwa, to pa res marye, non. Ninport ki ler, 3 er dimatin, si mo pou debark laba. Be sa, tou kiksoz ki ena, ou tou tifi la nek pou fatig ou mem. Pa tel zafer, pa tel zafer. Be ou ki rod sa. Ou pa anvi ki li viv bien laba, ou. Ou pa anvi sa, ou. Ou ti anvi fourn fourne, ou ti anvi rod lamerdman, ou fer sa. Alor, ou donn konsey, li pou fer ou mem viv enn lavi ki trankil. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.